Kardom kar benglong pina video klalo nonam che thang klong etres mate RGK men na sami alang le men ke sami serlebon BP serlebon BP alang le karbi lamajan long penangan che pajan non lo mate alang le director sitami alang le claim lo karbi so ar lo pen lasi pini ke alang le che pajan an alamajana video hai pini ke labang so video hotak long lang isinang to tang ta video le start iklo nang serlebon BP non an karbi lamajan mate afilin long che pajan non amen ke lai ken lo sining amanai Hawar Lapen Dengrali Lapen Karbila Mazan mate video album chapajan non amen hai ke like lo 1981 Love Story Sengwe Amir Obong Sami Korpi Kongri Jagwe Kitiki Tusang Pen Lande Angjok Lahela Mazan mate video lom hanlo non an selebon me picha pajan a video amen hai iglo apen alang li director soal lopen ke cheng si ala mazan amen ke lalo hongjat alang li chila bang sola mazan ke a director iglo nalo to nason kai ke kar biang lom pe nonam che thang nai ha video mate actor actress video lang igveris de nalo to fan section le pusalan sarkap inon lapen like taping non lapen comment bang teneri pinyo video kala sikang ton lo kurang tu